Nunca más vuelvas a tirar tu escoba rota, te enseñaré un truco para repararla y te ahorrarás mucho dinero. Bienvenidos a Recetas de Adela, comencemos. Para comenzar necesitaremos una botella pequeña, si no tienes la chica puedes usar el que tengas en casa, lo importante es que este tenga tapa para realizar este truco que a muchos dejará con la boca abierta. Con la ayuda de una sierra o el que tengas cortamos dejando 1 centímetro abajo. Miren de esta manera, en mi caso estoy usando una pequeña sierra, ustedes pueden usar un cuchillo. Listo, solo necesitaremos esto para reparar nuestra escoba y dejarla como nuevo, reservamos por un momento. Lo primero que haremos es reparar el palo de escoba. Igual acá para descartar la parte que no nos sirve cortamos dejando 1 centímetro. Chicos, este paso es súper rápido, les recomiendo usar una pequeña sierra ya que les facilitará el trabajo. Miren, es así como nos deberá de quedar. Ahora usaremos la pieza de la botella que cortamos.